de mi abuelita, estamos en el patio volador. Sí, porque estamos en el aire. No, no estamos en el aire. Es que estamos acá, güey. Mira, acá estamos. Acá está la Matilda, que aquí tiene cola, que se llama Matilda. ¿Qué carajo? Acá está la Charlotte, que es la que no tiene cola. Es que miren esto, miren eso. O sea, estamos en el maldito aire. Oh my. Acá pacificamos la energía. Y vamos a hacer trucos con este avión muy bonito. Y vamos a comenzar. Cada vez se va poniendo más difícil. Y después vamos a hacer mitad avión, mitad piloto. ¿Qué les parece? Avión es 5 minutos, piloto 5 minutos. Es que vamos a empezar con el avión. Vamos a hacer un reto. El avión pasa por aquí abajo y hace así. ¿Sí? Así. Pero en eso fue un pro. O sea, fue así. Iba ahí. Perfecto. Y pasó por ese agujerito. Ese no estaba pensado en el plan, pero vamos a otro. ¿Cargas? Puse la mesa. No, esto es un poco difícil, ¿eh? Y está empezando a complicar. A complicar. Me avisáis cuando... Ahora... Es que vamos a seguir grabando ahí con un poco de corte. Porque se van a coger la cámara. Es un selfie. Así que vamos allá. Está bien. A ver. Tía Javi, quiero que me digas un reto. Puedes pasar el avión por encima de la mesa y tú por abajo. Vale. Si me rompo el pie, me da igual, sigo. ¿Eh? ¿Qué sigue? Voy a hacerlo de ese lado porque antes me retó eso mismo y me salió. Estando por ahí, me salió. 3, 2, 1, ya. A la primera, chaval. A la primera, antes me estaba tocando. Maldito año. Voy a pasarlo. Ahora, ¿qué le toca? Ahora, ya vamos a hacer el último truco que ya llevo 5 minutos, creo. Y va a tener que pasar el avión por aquí hasta el otro agujerito. Bueno, aquí no era por el abajo, pero fue por el... Aquí era por el carrilero, eso por abajo. Vamos a hacer unos finales con esta pelota, que son los perros, los peritos. Acá está mi avión, ¿cierto? Y vamos a hacer unos finales de puntos diferentes. Eso fue, no era eso, pero vamos a hacer. No la voy a tirar tan alto porque no quiero que se caiga al vacío. Por cierto, también soy cualquier. Ahora no vean, además que fui corriendo y justo llego así, me pego, ¿vale? Aquí está Charlotte. Charlotte también. Vale. Dice, ahí si le pongo voz, le voy a poner voz. ¿Quieres que me baje, vale? Vale, me bajo. Sí, eso fue. Charlotte me va a dejar. Charlotte. Nancy no hace nada.
para un video, tocar la campanita, pasarlos por el canal de Matías, el gamer que está acá abajo, y si tocar la campanita, activar